Kain master ti bahai ke sound iku phairiman tini obos angnorok ni kisa saiknaron jara rungya kho borok ni bagui se jara kwrung borok ni bagui dang sana thangya jara rungya kho hingkha YouTube tabo kain master tei jara iku sound phairina rungya iku khlaina rungya borok ni bagui ang kaisa omo swnammani puila phuru hingkha khe do ang mixer rok microphone rok paina nangna hinui Flipkart rogo habui naina bikha hingke abo se thwngte hingke kain master o ang manui rwkha bahai ke iku khlai kain master ni bisingtwi sound ang tini norok no saikha rino tei kuno no nangya microphone nangya kusufan nangya headphone bo nangya tei kuno app bo nangya thangbai warman kain master app kwri hingkha khe do download khlaina di hingke kain master app tongkha do nangya hade chwng twist khalai sine puila hingke kain master app kardi kain master app karimani pore oro sindi tarpore hingkha khe oro kiting iko kiting o plus tongmani o jaga o sindi ar pore hingkha khe tinta kiting nukjakmani joto ni sai sikon empty project o empty project o sindi empty project o phaimani pore hingkha khe tabo video naharlaini chwng video naharnani ko lir hai sijagui tonmani o kiting ni media browser o jaga sinlaini chwng khe tabo omo hingkha khe nini gallery ni photo rok phaibai khe ta video rok khe nwng tabuk jekono kaisa video no nahardi video select khai di anero domon tongo ta video phaibai khe anero bo anero jekono kaisa video nungnadi nini oro khaioi tongkha amoni khlaisina ang amono kaisa select khaikha o tola o kaisa kosom haikhe direct paikha iko tola o hingke chwng obono iko oro sinmani pore o hingke oro kaisa right chino tongo obono chwng sinirlaini iko right o kuna o sinirkha sinirmani pore hingkha khe chwng obono khwnainai laini do omani video kosom khe rijak chwng omono khwnainai laigano sound bo mahai rang ajinani lama hingkha khe jotoni slai kaham hingkha khe ani mote hingkha khe YouTube wngjago angkhe jotoni sai income kaham rwnai hingkha khe YouTube o jaga hingkhe iku sound phai kodo omo hingkhe original sound ta chakri bakri rok bai omono chwng thakrwlaini hingke tabo o jaga o chwng sinirlaini iko tola o do iko video tola ni line no o jaga sinirnai o kotorma wai do o jaga o tola ni line kologma kwrwi da yo kosom o jaga wngkha video yo video o haikhe sinirkha khe mahai kormo nukjagano kormo nukjakmani pore hingkha khe kenchi o sindi iko kenchi tongma jaga o kenchi o sindi kenchi o ekdom kaliya o kenchi o sinmani pore hingkhe wamakhe phaiyano kenchi o sinmani pore abo phaimani pore hingkhe o jaga o 1 2 3 4 4 number o extract audio hinui swijak tongo nadi extract audio o sinirdi ikoro sinirkha do extract audio sinirkha tarpore hingkhe o tola o kwkhwrang kaisa phaida o kwkhwrang kaisa phaiano o extract audio sinmani pore o kwkhwrang kaisa phaikha ar pore hingkhe o kuna o tabo kuna o right chino tongmani o jaga o sinirlaini chwng right chino sinirkha hingkhe o jaga kaisa kwkhwrang paikha o kwkhwrang kologo sinirlaini chwng tabo sinkha bole omo khe sinkha hingkhe tabo loop hinui sijak tongo.
LOOP loop iko bo loop o loop bo जों on खालामनाय kesak sengkha ar pore hingke o loop no on khairman pore hingke जों sound no thanglani ikoro sound tongo o sound no tongmani o sound pura volume tongmani obno pura full karlaini sing 200 o pura full karkha hingke yang right chino tongmani kuna o ikoro obno जों sinirlaini sinirman pore oma hingthangka hingke tabo जों hainhai o jaga o sinlaipiu nai o kwkhwrango haike sinirokole sinirmani pore hingkhe o wayang kuna o iko yang kuna ani isi tong bwkang delete tongmani kuna o kaisa tinta futa hai tongo ikoro iko ani isi lori tongmani nuhu kosom khlaine hingke o jaga o tinta futa hai tongmo jaga o sinlaini o tinta futa o sinansi sikang o tola ni kwkhwrang kwrwida oro sinjak na nangnai oro sinine tar pore o kormo phaida kormo phaimani pore hingke tinta futa o thangoi जों sinlaisinai tinta futa o sinka tinta futa o sinmani pore khe duplicate ni phaino duplicate o duplicate o kuphur o sinirdi sinirmani pore hingke tabuk line tola o naisidi 2 tang thangka kwkhwrang 2 tang thangmani pore hingkhe tabo o tolani o sindi tolani sinmani pore khe kormo ongkho bobo haino aro sinmani pore hingkhe tabo sound iko volume o sound no thangoi sound sindi sound sinmani pore hingkhe omono kom rirdi 40 khlairdi 40 sinmani pore hingkhe 40 khaimani pore hingkhe obono ok rirdi tabo hingkhe tolani no hainhai sinpiudi tolani jotoni tolani o ongko 2 ta kwkhwrang tongmani bisingo tolani no sinirokha sinirmani pore hingkhe tabo o amo bai kwkhwrang bai soman ong tongi kwkhwrang bai kwkhwrang soman ong tongi diba obono tolani no kisa yang sotonine kisisa somanja khlairdi tak borok somanliya kaisa kolok kaisa barang tongkha obono ongko amo khe khlairmani pore hingke no tabuk tamo si mangkha ke play rini sidi tabuk ni ikung sinai ranga jinani lama hingkha jotoni slai kaham hingkha ani mote hingkha YouTube wngjago nokhada jotoni sai income kaham rwnai hingkha YouTube borok bo sinijago nung jesa iko barirna musungo obono yang tupedi iko tebo yang haike sotoni tipedi hingke tabo tamodi jotoni slai kaham hingkha ani mote hingkha YouTube wngjago amukhe ongko iko bari suka asang nangi kisisa bono desi dagar hapidi ekdom kisisa hingke nungo hingke tabo tamoni di ranga jinani lama hingkha jotoni slai kaham hingkha ani mote hingkha YouTube wngjago dangkha naikha income kaham rwnai hingkha YouTube jodi ringya hingkha ani comment box o tesa sahopi dang norokno tikisa sos ke phwrwngan tini bagui aswngno hambai paikha tawkhe tabo norok bo khlaina bisidi।